Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah dan inayahnya sehingga di malam hari ini kita sama-sama berkumpul kembali di dalam rangkaian acara pembacaan Maulid Al-Habsyi Simtud Durar. Kemudian kita lanjutkan dengan pengajian-pengajian agama, yaitu ilmu fiqih fi kitab Siratal Mustaqim ila Jannatin Naim fi Fiqhil Ibadat ala madhhabil Imam Muhammad bin Idris As-Syafi'i, pada halaman 23. Makruh salat. Nah, kemarin sudah kita bahas masalah sunnat abad salat. Ada sunat-sunat salat. Banyak di situ kan kemarin. Nah, limbah itu di sini masalah nang makruhnya salat. Jadi nang makruh ini harus kita tinggalkan. Harus kita jauhi, harus kada kita gawi karena makruh hukumnya. Walaupun di situ ada berdosa. Yang namanya makruh itu artinya Tuhan kira ketujuh. Nah, itu tah. Makruh salat banyak. Jadi banyak makruh salat ini. Di antaranya mengeraskan suara pada waktu israr dan sebaliknya. Nah, jadi makruh hukumnya orang sembahyang zuhur membaca Fatihahnya nyaring. Jadi imam misalnya di masjid atau di langgar atau di rumah atau di majelis atau di mana tempatnya sembahyang, beimaman atau soranganan, ujarnya usolli fardhu zuhri raka'ataini imaman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Itu doa iftitah tuntung. Lalu inya nyaring Bismillahirrahmanirrahim waladdallin amin. Makruh hukumnya. Kenapa? Karena di situ disuruh supaya begamat sorangan-sorangan aja yang mendengar. Sahlah sembahyangnya, sah, cuma makruh. Artinya makruh itu Tuhan kira ketujuh. Nah, intinya gitu tah. Nah, itu jangan digawe. Sebaliknya lawanan makruh itu adalah sunnah. Nah, disunnatakan kita itu begamat, kita aja membacanya. Nah, yang kayak bacaan kita rajin tuh begamat, kita sorangan aja yang baca. Nah, ini adalah makruh salat. Kemudian menoleh tanpa ada hajat, cangang tanpa ada hajat. Nah, aja cangang. Nah, itu makruh juga tak? Cangang ke atas ngeliat cacak. Pina begulat cacaknya itu aja. Nang seikong lamak, nang seikong boros cacaknya. Nah, lalu ini makruh tuh hukumnya tak? Sahlah sembahyangnya, sah, cuma makruh. Nah, jangan tak. Jadi fokus ke pesujudan aja. Itu makruh juga. Jadi menoleh-noleh, nah aja jangan. Nah, jangan nah. Pina bau masam nang dihigane ya siapa gerak. Nah, cangang makruh. Nah, makruh atau hukumnya kada batal, sebenarnya cuma makruh. Tadi sembahyang misalnya pina khusyuk, Allahu akbar khusyuk, datang nang kawan dihigane. Pina lain baunya, apalagi meriganya makan nang bawang-bawang tuh. Ya bau benar gitu ya. Bau benar. Makan nasi samin enggak tadi sarwan, meriga bau benar tuh. Itu makruh, menoleh tanpa ada hajat. Nah, kada ada hajat, makruh hukumnya. Kemudian isyarat tanpa ada hajat, mengisyaratkan sesuatu tanpa ada hajat, itu makruh juga. Mengisyaratkan tanpa ada hajat. Isyarat. Nah, aja. Lawan siapa? Lawan anak misalnya. Ya model kayak itu. Makruh hukumnya. Kadang batal, kadang makruh. Tanpa ada hajat. Atau hajat cuma kada penting benar. Maksud nang abahnya, nang anak misalnya hendak berjalan baka kawanan. Nang anak cangang lon abahnya, oh abah ko sembahyang juanya. Ya nang artinya jabay masuk aja nyawa. Itu makruh atau nang itu mengisyaratkan kan. Tergesa-gesa dalam sholat, artinya bergegasakan sembahyang. Nah, itu makruh juga. Ya tarawih lah. Nah, jadi tarawih ingatkan jangan bergegasakan. Santai banar jangan, laju banar jangan. Tarawih kita. Biasanya nang bergegasakannya tarawih ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin waladhdallin. Amin. Qul huwallahu ahad. Allahu akbar, Allahu akbar. Nah, di YouTube tuh ada bersuara lagi itu. Kada ada bacaan lagi. Itu kadinya makruh lagi ya, kada sah. Kenapa? Hurufnya luput. Bila bacaan itu hurufnya luput, kada sah sembahyangnya. Amun kada sah, ya berdosa tah. Nah, makanya kita wajib belajar kan. Cagar dapat pahala, nah sekalinya berdosa. Karena bacaannya luput. Kenapa jadi luput? Disengaja. Karena begagasakan. Wajibuhan panitia lah, kita harus nomor 1 tuntung sembahyang tarawih. Jangan sampai terdahulu di masjid lain atau di langgar lain. Supaya banyak kita jemaahnya di sini. Jadi kampung sebelah kemarian juga umpamanya. Nah, itu jangan, santai aja. Cuma jangan terlalu santai juga, iyalah, sedang-sedang saja kan, yang biasa-biasa aja tah. Nah, itu tergesa-gesa di dalam sembahyang. Artinya hancapan sembahyang makruh juga hukumnya. Nah, itu makruh-makruhnya. Jadi yang pertama adalah mengeraskan suara pada waktu israr, artinya waktu nang gamat, dan sebaliknya. Sembahyang maghrib misalnya gamat, Allahu akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Itu disengaja. Wajah makmum nih pabila juga baca Fatihah imamnya. Allahu akbar, sang ada rukuh lagi. Nah, makruh. Tanpa ada hajat menoleh, isyarat tanpa ada hajat, tergesa-gesa dalam salat sembahyang. Sujud sahwi. Nah, sujud kada ingat tadinya, sahwi itu artinya kada ingat. Saha yasfu sahwan. Sujud sahwin. Ini harakati. Artinya sujud itu sebabnya kada ingat. Sujud sahwi adalah 2 kali sujud setelah tasahud akhir sebelum salam. Disunatkan karena ada 4 perkara. Sunat aja, ibarat kada sujud sahwi sah aja sembahyangnya. Cuma disunatkan. Yang pertama meninggalkan sunat abad. Nah, banyak loh sunat abad di halaman di halaman 22 sunat abad. Apa sunat abad? Membaca qunut, salawat dalam qunut atas Nabi, berdiri pada qunut dan membaca salam padanya, baca salawat atas keluarga. Alhasil tasahud awal itu juga. Orang ini umpamanya kada ingat qunut, ya sembahyang subuh tentunya. Itu khusus sembahyang subuh aja. Kada ingat qunut. Nah, jadi ketika inya sujud terakhir itu innaka hamidum majid, ya Allah. Nah, maka sujud 2 kali. Allahu akbar, subhanalladzi la yanamu wa la yasfu. Allahu akbar. Bertahan somat. Dua hindakan. Allahu akbar, subhanalladzi la yanamu wa la yasfu. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Itu ngarannya sujud sahwi, artinya sujud kada ingat bahasa kitanya. Kenapa? Karena kada menggawi sunat abad, baik sengaja ataupun tidak sengaja. Baik sengaja ataupun tidak sengaja. Nah, itu. Nah, yang kedua mengerjakan perbuatan yang batal jika disengaja dan tidak batal ketika tidak sengaja. Apa contohnya? Contoh, inya nang ini sudah rokok. Allahu akbar, subhanarabbil azim wa bihamdihi, sami Allah liman hamidah, rabbana lakal hamdu. Allahu akbar, ja rukuk ulang. Makmum nih bingung makmumnya. Nah, jadi makmum tuh harus mengingatkan subhanallah. Nah, itu. Amun lelakian subhanallah 3 kali. Jangan gamat. Subhanallah. Jangan gamat kadang dengar imam. Jadi harus nyaring. Subhanallah. Nah, harus nyaring. Jangan lagu sopan tuh, jangan. Atau lagu orang kayak bencong, subhanallah. Jangan juga. Nah, itu amun lelakian, amun bebinian betapak tangan kayaknya. Nah, kayak itu bebinian. Kadang kayaknya kada tapi nah itu bebinian. Nah, angka ini betapok tangan bisa kada sah atau sembahyangnya karena kan. Jadi nah kayak ini caranya, nah sekali cukup aja. Tapi bilanya imam neng ini kada mendengar atau inya lagu ampuninya aja digasaknya, ada juga imam neng itu ngarannya imam pengarasan. Saka hatinya aja kalau si makmum ini menagur.
Aku juga nang jadi imam ya sarah wae aja ya lah. Ibarat pemerintah tuh aku juga nang menjabat ya sarah wae aturan apa lah. Ya nang kayak udah kita nih kacau jadinya negara. Kenapa? Karena sarah pemerintah. Maka nang sarahnya bagus ya lah nih banyak merugikan masyarakat. Nah itu cara menagur si imam. Lalakian subhanallah babinian betapak tangan gitu tadi. Nah itu. Jadi meninggalkan sunat abad. Yang kedua mengerjakan perbuatan yang batal jika disengaja. Namun kada sengaja kada batal, hanya karena kada ingat kan. Sujud misalnya sudah 2 kali tadi, 3 kali, nah itu sama tak. Subhanallah aja. Nah, harus nang disunatkan sujud sahwi juga kaina. Fil alamina innaka hamidum majid. Allahu akbar sujud sahwi. Allahu akbar. Allahu akbar subhanallah la ilaha illa yasfu bacanya Allahu akbar. Ini di bawah ada bacaannya. Nah, di bawah. Itu aja bacaannya. Yang ketiga memindah rukun kauli pada selain tempatnya. Seperti membaca Fatihah pada waktu ruku. Nah, itu. Membaca Fatihah pada waktu rukuk. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Nah, itu kada boleh. Artinya disunatkan sujud sahwi juga. Memindahkan rukun kauli pada selain tempatnya seperti membaca Fatihah pada waktu rukuk atau waktu i'tidal sami Allahu liman hamidah aja. Ada boleh juga tak? Atau membaca salawat pada waktu rukuk, nah ada boleh juga. Rukuk ada bacaannya kalau subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Ini baca salawatnya. Nah, jadi ada masing-masing bacaannya kita. Sama kita bersalawatnya ada tempatnya masing-masing juga. Mentang-mentang ahli syair misalnya ketika hendak mandi sambil bersalawat ya Allah. Salatullah salamullah ya. Anu gayong di tapaknya. Di mana? Dalam WC. Kada boleh tuh haram hukumnya. Menyambat ngaran Allah, menyambat ngaran Nabi di dalam WC haram. Amun di batang bang, makruh di batang. Di batang nang buhan pian masih ada lah batang sini lah. Adalah masih batang. Batang gesan orang mandi itu nah. Mun di mata pura tuh di mukanya jamban. Itu makruh tuh karena kada bagus tempatnya. Nah, tempat bersalawat itu jadi majelis sampai kita sini kan dilanggar di masjid. Nah, jadi ada tempat masing-masing. Atau sambil mengaji misalnya, nah, itu kada boleh juga dalam WC mengaji. Jadi ada tempatnya masing-masing. Mentang harat suara ya kah, mentok bugurah misalnya lalu nak MTK bang. Ini kan musim MTK nih, ada lebuan sini 4 kegambut kah? Adalah. Nah itu musim MTK harat suara. Lalu ma'ayun dalam WC. Apalagi sambil mahajan, brot ya. Nah jurang nih kacau orang ini. Kada ada ilmunya sama sekali nang ini walaupun suara harat. Jadi ilmu adab, fikih, tasawuf harus dipelajari sehingga ada tempatnya masing-masing. Ini tempatnya mengaji, ini tempatnya latihan, ini tempatnya buang hajat, ini tempatnya waktu santai dan sebagainya. Harus ada tempatnya masing-masing. Memindah rukun kauli pada selain tempatnya seperti membaca Fatihah pada waktu ruku atau membaca salawat pada waktu ruku. Nah, dan lain-lain. Rukun kauli artinya rukun yang dibaca tah. Rukun kauli. Kaul itu yang dibaca. Fatihah kan rukun. Rukun artinya bila kada membaca Fatihah kada sah sembahyangnya. Kecuali orang jadi masbuk. Nah, pian misalnya jadi masbuk. Rakaat pertama atau rakaat kedua hanya datang si imam ini sudah di tengah-tengah membaca Fatihah. Habis itu kita hendak mengangkat takbir, ujar si imam apa? Allahu Akbar. Jadi kita langsung angkat tangan, langsung rukuk, dapat serakaat sudah tak? Kada perlu baca Fatihah karena tanggungan si imam. Jangan si imam rukuk baca Fatihah lalu menentungkan Sami Allahu liman hamidah ya imam. Hanya ini rukuk. Nah ini utang serakaat. Karena imam itu wajib diumpati.
nang jadi imam nih wajib diumpati. Tentunya imam yang bujur. Amun imam nang salah, contoh imam nang salah, tahu aja neng ini rakaat keempat sudah sembahyang zuhur, ditagur sudah juga tadi, iya tuh menambah sarakaat, Allahu Akbar aja. Nah kita jadi makmum nang ya Pak, Subhanallah aja kita nyaring sudah, tapi imam neng ini anu tutul, lalu berdirinya membaca, kita nang jadi makmum neng ya Pak, kita tetap duduk tasyahud akhir hadangi imam. Kalau pinasidin gak ada ingat, nah kita sambat Subhanallah kalau pinasidin gak ada mendengar. Nah, bersangka baik aja. Jadi enggak apa kita tuh mau parakah kah? Udah duduk anu aja tasyahud akhir. Cuma kita menghadangi imam neng nah. Menghadangi imam, salamnya kita menghadangi imam. Atau bila parah benar, ya mau parakah aja sudah, artinya keluar daripada sembahyang berjamaah, artinya niat mau parakah artinya menyorangan sembahyang seoranganan di tengah perjalanan. Kenapa? Karena imamnya salah, dibolehkan. Yang keempat, mengerjakan rukun fi'li dan ada keraguan-raguan padanya itu. Nah, rukun fi'li itu seperti sujud, ruku, itu rukun fi'li. Fi'li itu artinya perbuatan. Tasyahud, nah tasyahud ya, contoh ketinggalan tasyahud awal, seharusnya tasyahud awal baik berjamaah atau soranganan, ketika kita berdiri sudah tegap, aja kita aturannya tadi tasyahud awal bebuliklah, kada usah taruh saja, biar kada usah tasyahud awal kada apa-apa. Bahkan kayak apa? Kaina gantiannya sujud sahwi gantiannya kaina. Rakaat ketiga nah kayak biasa, rakaat keempat tasyahud akhir. Nah, iya tuh sebelum salam ya nang sujud tadi. Kenapa? Karena tasyahud awal kada digawe. Boleh. Itu bila hendak, sujud sahwi itu bila hendak. Bila kada hendak Bang, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tahu seorang nang ini tadi kada bertasyahud awal, tetap sah sembahyangnya. Cuma inya kada dapat pahala sujud sahwi, karena itu disunnatkan sujud sahwi bagi orang yang meninggalkan rukun fi'li. Nah, rukun fi'linya sudah sadar inya, atau inya mungkin dasar kada tahu, kada bisa, kada paham. Kenapa? Memang karena kada belajar di mana ada paham, ada tahu, ada dak. Nah, amun kita nang ini kan sedikit banyaknya mendengar barang. Misalnya ditakuni paham lah, kada aja. Mendengar aja, ada apa-apa. Yang penting mendengar dulu. Apalagi ada tulisannya aja, ya Allah dibuka-bukain di rumah sambil nah ini ya. Nah, ini karena nang gawian wajib kita kan. Ini gawian nang fardu ainnya kita. Kada nang sunat kada. Mun sunat kada apa-apa kada digawe. Cuma itu gen harus dipelajari juga. Karena sunat Rasulullah SAW. Ini nang fardu ainnya aja dahulu. Jadi mengerjakan rukun fi'li dan ada keraguan-raguan padanya. Misalnya bujur juga rakaatnya, misalnya sudah pas gawiannya, cuma ini ada ragu, nang kayak apa menghilangi keraguan atau mengganti keraguan-raguannya, sujud sahwi sebelum salam. Bil alamina innaka hamidum majid. Allahu akbar, sujud. Subhanalladzi la yanamu laysu. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanalladzi la yanamu laysu. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah selesai dah. Itu. Ya kalau mau kada tahu ilmunya lo repot kan. Apalagi nang bahasaan kita sembahyang lah aja. Nah, itu kacau lagi lah. Bahasaan kita sembahyang ya. Bawa maka sembahyang sorangan kada apa-apa. Bacaan sujud sahwi subhanalladzi la yanamu wa la yashu. Dan bacaan sujud sahwi itu adalah maha suci Allah yang tidak tidur dan tidak lupa. Itu.
Artinya Allah Ta'ala itu kada goreng dan juga kada lupa, jadi tahu. Nah kayak aja Tuhan kada goreng kada mengantuk lah sidin jae. Kadinya sama lawan makhluk kah? Amun makhluk ini dicipta Tuhan, waj'alna laila libasa wan nahara ma'asha wa banaina fawqakum sab'an shidada. Ujar Tuhan, aku jadikan malam itu waktu kalian libasa, waktu tidur. Amun laki bini itu ya nggak itu pang dah. Makanya tanyaman malam kalau pada siang. Waja'alna lakum laila waja'alna naumakum subata. Nah, naum itu subata, artinya memang keperluan kita. Jadi waktu siang waktu begawe. Nah, waktu begawe. Dan siang malam bang begawinya desa ketujuh tuh berarti. Itu aja kan lagi. Jadi ada tempatnya masing-masing. Nah, ini di dalam sujud sahwi. Kemudian sujud tilawah pulang. Sujud tilawah ini artinya sujud membaca ayat Al-Qur'an. Contoh seperti kita nang subuh Jumat tuh nah. Nah, sujud Jumat. Itu contohnya. Baik waktu mengaji soranganan, haratan mengaji nang kaina terdapatnya ada kan tandanya model kayak ubah masjid gitu. Nah, itu tanda bacaan sujud sahwi, sujud tilawah, sujud bacaan Al-Qur'an. Ada tandanya di situ. Kada mesti surat nang sajadah aja, ada di surat-surat lain tah. Bila ada tanda nang kayak kubah, itu tuh sujud. Itu biasanya di Quran nang anu bang. Di Quran nang pina bagus tuh tulisannya. Quran nang pina murah-murah tuh kada ada binanya gitu tulisannya. Di situ sujud tilawah ada 14 yang disunatkan di dalam sholat dan di luar sholat, baik nang membaca atau nang mendengar, itu disunatkan. Artinya mun kada digawe ada apa-apa jupang, cuman disunatkan. Jadi baik di dalam sembahyang ataupun di luar sembahyang. Misalnya telah subuh Jumat. Subuh Jumat neng itu biasanya hibak masjid atau langgar. Anggap 3 saf. 3 saf. Bila sembahyang subuh rajin dilanggar atau di masjid. Tapi bilanya Jumat sesap aja. Kenapa? Karena orang tahu nih panjang nih bacaannya. Karena membaca surah sajadah panjang. Nah, angka itu caranya biar surat nang lain aja gitu. Yang penting asal 3 saf. Nah, itu tah. Enggak itu pulang anunya. Baca wadduha lawan alam nasrah aja kan misalnya. Boleh. Jadi dilihat makmum nih ketujuhnya di mana. Makmum nih ini nah ketujuhnya di mana. Amun inya dasar ketujuh aja baca surat sajadah yang panjang itu, ya udah baca. Tapi amun sekiranya makmum ini banyak nang handap saja, ya kaumanya surat nih surat sajadah nih handap aja pada sembahyang neng itu. Nah, ya udah handap aja kan. Kenapa? Taringkas, mungkin ada hauran dan sebagainya kan. Udah, kalau bisa dibaca sujud sajadah, dilihat sikonnya. Amun imam pengalasannya masa bodoh tak biasa ikong makmum bilang ini sujud surat sajadah ya jangan nang kayak itu. Jadi kita di dalam masyarakat, di dalam keilmuan dan nang kayak seorang jemaah ini kan ilmu masyarakat ngarannya nih ibadah ilmu masyarakat itu harus tahu juga adab dan sikon-sikon orang tuh harus tahu. Kadang asal kajal aja kada. Kan itu disunatkan aja. Karena yang namanya sembahyang itu membaca surat itu sunnah. Surat tengah apa aja sunnah. Sunnah. Pian misalnya jadi imam waladdallin amin Allahu akbar jai kenapa jadi rokok jadi imamnya nyawa tahulah nang ini sunat aja beruntung aja sah sembahyangnya. Nah jadi membaca surat itu sunnah, baca nang nyaman di masyarakat di makmum. Lain pinanya masyarakat sini akor aja men sujud sajadah karena mulai bahari sudah. Nah itu ada apa-apa tak?
Tidak apa-apa. Ya lihat sikon lah intinya. Sehingga bahari itu ada sahabat Mu'ad bin Jabal, panjang jadi imam. Panjang. Mungkin bacaan sidin harat. Lalu sahabat ada mengadu, "Ya Rasulullah, ini Mu'ad jadi imam sing panjangan ayatnya. Nah, apa yang dibaca? Tahu Yasin kalau tadi pinanya tahu aja. Nah, mana Mu'adnya? Ya, tal ya Mu'ad. Apa tanun anta ya Mu'ad? Ikam ini hendak mau ngalihakan orang kah? Hendak menjadikan fitnah kah huru-hara sesambatan orang di kampung? Kenapa? Ikam jadi imam jangan nabi kepanjangan tuh bubuhan sahabat lain mah dulon aku. Wa idza ammamta binnas fal tukhaffif. Bila ikam jadi imam wahai Mu'adlah nang sedang-sedang saja. Atau bila dilihat pina masyarakat ini pina ada hajat, nang handap-handap aja ayatnya. Nah itu. Jadi ada ditegur Nabi sahabat. Nah itu ilmu kan, ilmu adab. Padahal aman masalah kebanyakan pahala memang terbanyak nang panjang. Terbanyak nang panjang. Imam Masjidil Haram dah. Handap aja sidin baca. Kada panjang. Sahalaman tuh mungkin sidin jadiakan 2, padahal bacaannya nyaman didengar. Bagus. Mode hanyut kita mendengar nah ya Allah. Iya toh sidin handap aja baca ayatnya itu beberapa ayat aja. Allahu Akbar dulah 2 rakaat. Nah itu karena orang mengetahui ilmu adab di dalam berjamaah pulang. Itu kadang sing kajal-kajal aja ada. 2 kali pada surat Al-Hajj. Nah jadi di dalam surat Al-Hajj itu ada 2 kali sujud tilawah di dalam bacaan Al-Quran. 12 kali pada surat Al-A'raf. Nah dipadahkan juga. Dan surat Ra'ad, dan surat Nahl, dan surat Al-Isra, dan surat Maryam, dan surat Al-Furqan, dan surat An-Naml, dan surah As-Sajdah sekali kan, dan surat Fussilat, dan surat An-Najm, dan surat Al-Insyiqaq, dan surat Iqra. Nah, Iqra. Fasjud waqtarib ya. Fasjud waqtarib. Amun kita haratan sembahyang, haratan sembahyang itu kan usah sujud sahwi, langsung ruku aja. Nah, langsung ruku aja. Nah, amun kita di luar sembahyang, haratan mengaji tadarus misalnya Al-Quran, atau memang kita baca Quran, nah itu sujud sahwi sebelum disambung. Tapi amun haratan sembahyang, dia nang ruku aja langsung. Bacaan sujud tilawah sajada wajhiyal ladzi khalaqahu. Nah, maha suci Allah Ta'ala yang telah menciptakannya, wasawwarahu dan membentuknya. Rupa-rupa kita ini kan Tuhan membentuk. Makanya muha di dunia ini kada ada nang sama, amun mirip ada, nang sama kada ada. Nah ini daripada ayat min ayatillah, tanda kebesaran Allah. Kada ada nang mirip. Muha nang mama lawan nang anak mirip lah, ada mirip. Kada sama tuh hai, amun mirip mungkin aja. Cucuk aja, mamanya telumbah sedikit, anaknya tak panjang sedikit muha aja. Itu memang tanda kebesaran Allah. Tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi macam-macam kedadang sama makhluknya aman mirip ada. Nah itu tah. Sajada wajha lillazi maha suci Allah Ta'ala yang telah khalaqahu menciptakannya, wasawwarahu dan membentuknya. Nah, membentuk rupanya, rupa kita nih dibentuk Tuhan. Di mana waktu di rahim Umar kan. Wasyaqqa sam'ahu dan membelah pendengarannya. Nah, diluangi Tuhan telinga. Diluangi Tuhan berlubang. Enggak telinga kada berlubang kada mendengar. Kada usah kada kada berlubang. Pampan kan telinga ya Allah kada mendengar. Wa basarahu dan membelah otomatis saja kan. Itu kebesaran Allah Ta'ala. Makanya ujar Tuhan dalam Al-Quran, wa fi anfusikum afala tubsirun. Mahai manusia, di dalam diri ikam seorang tuh, nah adakah ikam hendak mengambil pelajaran kebesaran aku aja Tuhan. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Di dalam diri ikam seorang, asalnya halus ganal, asalnya ganal tuha, asalnya tuha bungkuk pulang, asalnya bungkuk kenalillah dah. Habis kisahnya tak. Karena itu ada putarannya. Watil kal ayam nudawiluha bainan nas. Itulah kehidupan. Nah, silih berganti.
Makanya disunatkan untuk kawin. Nah, itu sunat. Apabila orang itu disunatkan kawin, apabila ada keinginan untuk kawin. Amun kada ada keinginan untuk kawin, ya mungkin ada juga makruh. Sekiranya kawin itu inya yakin kada kau menafkahi. Nah, itu makruh kawin itu ada usah gitu. Kenapa inya tahu kada kau menafkahi bini, kada kau menafkahi anak. Ada juga yang diharamakan kawin itu. Kenapa? Karena niatnya itu hendak menyakiti bininya, umpamanya. Menyakiti bininya, hendak menyakiti bang, itu haram kawin nang itu tak. Nah, bila sudah ada keinginan, ya disunatkan. Paman ragibaan sunnati palaysa minni, ya Nabi kan. Jadi ada sikon masing-masing, sikon diri masing-masing, dilihat keadaan. Bihaulihi, dengan dayanya Allah, wa quwatihi, dan kekuatan Allah. Fatabarakallah, maha beberkatnya Allah, ahsanul khaliqin, yang sepaling menciptakan, maha paling bagusnya nang khaliqin, nang menciptakan. Itu ini bacaan sujud tilawah. Jadi bila sujud tilawah, Allahu Akbar, bacaan ini ada bangkit aja dah, Allahu Akbar. Ini sujud tilawah. Ini ulun di rumah tah, aran di dapur kah, di pelataran kah, di mana kah mengaji. Bila terdapat nanganannya sujud aja, sujud satu umat untuk mengamalkan sunnah. Jadi kadang mesti nang subuh nang aja. Jadi di sini tadi kan kisahnya 2 kali pada surah Al-Hajj, 12 kali pada nang surat nang ada yang sudah dibacakan. Nah, gitu. Mudah-mudahan kita selalu mendapatkan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala, diberi kesehatan, diberi keafiatan, diluaskan rezeki, dijadikan kita, anak kita, bini kita, keluarga kita min ahlil iman wa min ahli shalah wa min ahli taqwa, dan dimatikan dalam keadaan husnul khatimah serta umur panjang. Amin amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha